Noj qab nyob zoo ib tsoom mloog thiab tsoom phooj ywg los yog tsoom niam cov txiv sawv daws. Zaj no mas yog tshwm sim tau txawv thiab txaus ntshai no tsoom mloog sawv daws, yog li ntawd nej ho ua lub siab ntev los nrog kuv, peb sawv daws mloog seb kuv yuav muab zaj no tham tau zoo li cas na tsoom mloog. Xyoo ntawd mas yog xyoo 1986 na, mas tus yawg niam no Tshau Yeeb no lawv nyob rau sab Hilliard ntawd. Mas lub caij nyoog xyoo 86 no sab Hilliard ntawd no mas tseem yog hav zoov nuj txeeg loj xyoob ntoo sib qoj nrov qev xwb na, muaj liab muaj cuam, tseem muaj nraj yij lauv tsaws, muaj tsiaj nruab nrag coob ntau tsav ntau yam. Ces lawv nyob rau cheeb tsam ntawd mas yog lawv nyob rau lub taw roob Hilliard uas yuav los rau nraum dej poob tsag uas yuav rov qab tuaj mus rau nraum zos Pub Thawj nraum no. Ces nyob cheeb tsam ntawd mas yog saum nqaj roob xwb na, ntsia ntsoov sab nraud sab nraum no. Ces qab zog los rau puag nram tiaj nram no ces hav rhuam los rau nram dej poob tsag lawm. Ces lawv nyob ntawd ces lawv tuaj mus ua ib co teb rau puag nram qaum dej poob tsag mas tham li ntawd mas yog ua teb pob kws na lub caij nyoog ntawd. Lawv tuaj mus cuab cov teb pob kws no ces lawv cuab ntau na, xyoo 86 ntawd mas lawv muaj yog neeb nkaum tawm qhov qhuas. Ces puav leej yeej tuaj mus ua cov teb pob kws no rau cheeb tsam ntawd ces o, lawv ua ces pob kws zoo heev lauj. Ces txawm muaj ib tug twm npua teb los yog ib tug twm tswb loj, tus twm tswb no mas raws li lawv tham mas tus hneev mas ntshe luaj plaub nti nyov lawm na. Pheej los noj noj pob kws na tus twm tswb no tsis muaj tswv kav li, tiam sis mas nws los noj noj pob kws. Zaum twg yog tias sawv daws tuaj zov, ces zoo nkaus tus npua no kuj ho tsis los thiab no na. Tej tsam los ces zoo nkaus li ncaj tej hmo cua phem ces tus npua no hnov ntxhiab ces npua cia li los phov phov tim tej ntug teb lauj, phov phov pem tej hav khaub ces npua rov lawm xwb ces sawv daws pheej tsis tau tuav li os. Ces muaj ib tug hluas, tus hluas no mas hais li ntawd yog ib tug yawg nrauj lawm, thaj tsam li 27 28 xyoo nyov lawm na tus hluas no, tias muaj ib zaug poj niam lawm no ne. Ces hnub ntawd ces yawg hluas no txawm tuaj mus nram teb no na, tuaj mus xauj teb no ces o, yawg tuaj mus phoom tus twm tswb ntawd los noj pob kws lawm, thaum ntawd mas tab tom yuav tav su. Ces sawv daws pheej cov teb deb deb ces sawv daws yeej tsis tshua mus xauj os, lub niag caij ntawd niag caij uas pob kws tab tom ua pom hniav nyuj zawm zaws ces sawv daws yeej tsis mus xauj teb pob kws li na. Ces tus hluas ntawd txawm mus ces mus phoom ces tus twm tswb ntawd los noj pob kws ces o, yawg zoo siab thiab cia siab lawm. Ces tus twm tswb ntawd dhia nrov awg rov qab rau pem hav khaub lawm. Ces tus hluas no txawm los tsev ces yawg los xav xav ces ab, tus twm npua no mas yog txog txij nruab hnub twb los lawm mas nws tsis ntshai neeg na, nws seej heev. Rau qhov twm npua no no mas feem ntau mas nws yeej los noj yav tsaus ntuj thiab yuav kaj ntug ntau xwb na. Yog cov twm npua loj muaj hnub nyoog txaus es paub paub ntxhiab neeg paub paub neeg lawm mas yuav kaj ntug mas nws mam los xwb, tiam sis tus ntawd mas yuav kaj ntug los los, ho nruab hnub nruab nrig los yog tsis muaj neeg tuaj nram teb nws yeej los no ces o, yawg txawm mus yaum ib tug yawg laus tsawv hu ua yawg Tshau Yeeb no, tus yawg Tshau Yeeb no mas laus tsawv lawm na, muaj 50 tawm xyoo nyov lawm, thiab yog ib tug uas tsav phom veev thiab ces txawm yaum yawg Tshau Yeeb. Ces yawg Tshau Yeeb thiab tus hluas ntawd nkawd txawm hais li ntawd ces nkawd yeej tsis ntim txhuv li lauj, tias mus nram teb no xwb ces ntim ib leeg ib thooj nyuag mov xwb na lub caij ntawd. Ces ob yawg tuaj mus lig tsawv ces nrov rib tuaj mus txog nram teb ces tab tom tav caij tua nas, ces ob yawg tuaj mus xyuas kiag qab teb luag teb ces paub tias o, npua los lub haj khawv twg los lawm no ces ob yawg txawm mus ua kiag ib qho chaw zov. Ces ob yawg zov lawm ces zov zov lig los yuav kaj ntug tiag tiag ces tus npua los. Tiam sis hmo ntawd ces cua phem na, ces tus npua los twb tsis tau txog ntawm ntug teb pob kws na, tseem txog pem hav khaub xwb ces tus npua ntawd twb hnov ob yawg ntxhiab lawm. Ces tus npua cia li los kws kws pem, ua khuj khuav khuj khuav hnov kws kws pem ces tus npua cia li rov qab lawm na. Ces o, ob yawg tsis tau tua thiab lauj, ces pom kev ces noj mov qhuav ces cia li ua no. Tus npua no mas koj nyuam qhuav phoom hnub hmo xwb twb los lawm mas hmo no twb rov los lawm mas twb tsis tau noj pob kws mas nws tshaib plab lawm mas tag kis los ntshe yeej tseem yuav los na ces ua no na. Kuv nyob rawv nram teb no tso, kuv niag laus kuv nyob nram teb no zov tso. Koj hluas ces qhov no pem zos los cav tsis deb deb pes tsawg, ob nyuag tawm xuab moos kev xwb ces koj mus pem zos tso, koj mus coj cov hluas pem zos seb leej twg nyob no ces neb coj dev thiab coj kuv ob tug dev ib pha thiab nej muaj dev los coj nej cov dev thiab tso tuaj peb raws, rau qhov hais tias nyuam qhuav sawv ntxov no xwb ces hnub no peb raws ces tseev raws raws ib hnub ntag no ces yawg hluas ntawd nrov rig los ces yawg Tshau Yeeb nyob nram teb pob kws. Ces yawg hluas ntawd los ces los coj kiag tau muaj peb tug hluas pem zos no ntxiv thiab, los cab kiag yawg Tshau Yeeb ob tug dev pha thiab cov hluas ntawd lawv coj ib ob tug ntxiv thiab ces muaj peb plaub tug, plaub tug tsib tug dev pha ces nim no lawv tsib leeg thiab ces nrov rig rov qab tuaj txog ces tab tom thaj tsam 10 moos ces yawg Tshau Yeeb lawv ncaj qha mas nram qab teb nrad mas ua lub hav qab yiag tsawv na nrad. Ces nyob rau hav qab yiag ntawd mas puav leej ua roob vis siab siab ces muaj kiag ob lub haj khawv xwb. Ob lub haj khawv ntawd mas ho nyob qis ces npua los ces yeej paub tias yuav tsum los ob lub haj khawv ntawd no ces yawg Tshau Yeeb txawm hais rau ob tug hluas tias na, cov hluas na, nej khov nej muaj zog na, nej mus nyob pem ob lub dawm pem li cas los yog tsa tau npua teb nram hav qab yiag nrad ces npua teb yuav tsum dhia rau ob lub haj khawv pem xwb, rau qhov lwm qhov siab lawm ob qhov ntawd thiaj qis xwb mas npua teb yuav tsum los mus ntawd xwb. Tso neb ob tug hluas neb mus nyob pem tso, peb peb tug tso peb coj dev tso peb tsa nram, mus tsa nram kwj ha nrad seb tsa tau qhov twg no ces neb ua qau qooj na. Ces ob tug hluas ntawd ya ntxiag mus txog ntua pem roob, ces ntev loo ces lawv thiaj li, thaum ntawd ces cov aub yeej tau ntxhiab npua tsawv thiab, rau qhov tus npua nyuam qhuav los lawm tag kis no sawv ntxov xwb thiab no ces thiaj li ncaj qha nram kwj ha ces ub, npua mus li nrad tiag lauj, tus twm npua ntawd os mus da hav iav nram kwj ha ces nyuam qhuav sawv, tseem ua av nkos lo nplooj los li lawm xwb ntag, cov av twb tsis tau qhuav, hneev taw tshiab khiv lawm. Ces yawg Tshau Yeeb lawv daws kiag aub hlua xwb ces plaub tug aub thiab, yawg Tshau Yeeb ob tug thiab lawv pab hluas ntawd coj tau ob tug thiab. Aub thiaj li mus xawb kiag ces tib pliag xwb ces aub tsa kiag tau npua tim kwj ha thiab lauj. Ces aub muab tus npua ntawd caum kiag fiv los mus ces lub hav qab yiag ntawd mas dav thiab na, yog muab piv li tias ua teb no mas ntshe yuav txaus ua li rau tswv xya tswv teb nplej na, lub hav qab yiag ntawd os dav lawm, luaj ib lub me nyuam tshav nyuj nyov lawm no mas. Ces tus npua ntawd thiaj li muab cov aub fiv kiag ces raws ces tus npua ntawd ua li hais yog npua laus muaj hnub nyoog thiab ces npua paub paub ntxhiab neeg thiab tus npua ntawd mas ces ceev faj lawm na, twm tswb no mas txog txij nws mus ua cov twm tswb nyob ib leeg mas nws nrawm heev li na. Tej laus hais tias tus twm tswb uas txog txij nws mus nyob ib leeg ua twm npua li ntawd no mas nws nrawm thiab tsis nrawm los kawg nws tso nws yav quav poob es nws tig rov qab mus ncaws teb yav quav dhia rhees no na, cov twm npua no tsis yooj yim os. Tos ncaws aub tej hnyuv siab ntsws tawm tag mas nws yeej nrawm npaum ntawd. Ces lawv raws ces ob tus twm npua no mas nrawm heev na, yim pliag yim pliag qhov xwb aub yeej tsis pom qab li ces tus twm npua no ncaj nraim los mus rau ob lub haj khawv uas li sawv daws siab xav ntawd. Ces nrawm heev lauj, ces ob tug hluas pem los yog cov hluas thiab xwb ho tsis tshua vees heev thiab ces tus npua los mus ces yim pliag dhau plaws xwb ces ob tug hluas muaj ib tug twb tsis laib tua, muaj ib tug ces lam nqa phom lawv qab rau lam nyem nrov poob rau xwb ces kuj raug tus npua tiam sis mas tsis yog cov laj kauv raug ho yog cov niag suab raug xwb ces tsis sab na. Teb tus npua taub qab ntawm pob tw ntawd ces qhov ntawd ho thooj nqaij tuab thiab ces tus npua tsis sab ces tsuas yog tos xwb. Ces lawv nyob nram hav no ces lawv hnov ob yawg hluas pem phom nrov mas qoos lauj no ces lawv cia siab ces mus txog no, ua cas neb tua li cas no ces o nrawm heev yeej tsis pom li, tos pom ces dub muag zoog zoo nkaus noog daj yim pliag xwb ces lam nyem phom lawv qab xwb. Tab sis mas wb los xyuas no ua cas kuj pom paj poob poob lawm thiab tej zaum nyaj yuav raug lawm es peb puas taug no ces yawg Tshau Yeeb thiaj tias o yog neb tua uas neb xyuas es yog tias twb zoo li no raug lawm es ntshav poob poob li no lawm no ces tau loo tej zaum yeej raug lawm ntag, tiam sis mas neb tua lawv qab xwb ces ntshe raug zaj pob tw nqaij tuab xwb ces nws tsis sab, tiam sis yog los ntshav li no lawm ces peb raws ntag, tsis tau tsaus ntuj ces peb raws ib tsam nyaj yav uas hnub qaij ntawd ces li cas los yog tus npua no los ntshav loj npaum no ces nws yeej yuav tsum sab xwb. Ces lawv taug lauj, ces lawv taug tus npua no ces o taug mus deb lauj, taug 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 tus npua no mus ib tsam ces tus npua no mus nqis hawv ces da hawv tas ces cia li tsis los ntshav thiab lauj. Ces tus npua no tawm hauv hawv los mus ces cia li tsis los ntshav thiab pom hneev taw xwb lauj. Ces lawv taug ces tus npua no mus deb ces lawv mus txog rau ib lub zoov loj na, taug tus npua no mus ib tav su nkaus ces mus txog ib lub zoov loj ces ob cov hlua, tus npua nqis rau lub zoov no loj heev lawm ces tsam no tsis pom hneev taw lawm, nyuaj lawm, hav zoov loj lawm. Ces peb txhob taug lawm, xav tso yuav tsaus ntuj ces kho chaw, muab chaw pw tso, qub mov tseem tshuav tsis tau tsw dej ces lam muab los peb noj hmo xwb tso, tag kis pom kev xwb ces peb cuab tib ntxo rov qab rau puag tim teb lauj. Tso muaj caij nyoog peb mam rov tuaj yos tso, yuav tsaus ntuj es nej ua chaw tso, seb nej cov hluas ib tug tus twg nquag ces nrog kuv lam mus ncig seb puas tau tua phom puav nas los rau peb ua hmo. Ces ib txhia kuj ua chaw pw, ho tus yawg Tshau Yeeb thiab ib tug hluas nkawd txawm mus ncig no na. Ces nkawd mus yos yos ces nkawd mus yos rau ntawm lawv chaw pw ntawd sab tod ces muaj ib lub poov na, nkawd mus pom ib lub poov mas lub poov no yog poov qab ntsev na. Lub zoov ntawd mas yeej muaj dej ntau tus dej, tiam sis mas lub poov ntawd yog tib lub poov qab ntsev uas tsiaj nyiam haus heev li, lub poov mas txhawv pem taw tsua los. Ces nws yeej sau hauv tej lag zeb los ces tsuas muaj tib ntu ntawd thiaj tshwm ib nyuag qho luaj nkaus lub qua tsev xwb ces rov qab sau lawm no ces tag tsiaj nruab nrag nyob lub niag zoov ntawd los mus haus lub poov no ua ntu zus ces kab qawj qees xwb no. Tiam sis nyob rau lub poov no mas nws muaj ib tug phim nyuj vais thiab ib tug yawg ntxoog no na, raws li lawv hais zov lub poov no, los yog zov cov tsiaj nyob rau lub zoov no ntag. Ces tus twm npua ntawd los ntshe yeej yog nyob lub zoov ntawd tuaj mus noj pob kws tim lawv teb thiab xwb na, raws li lawv tham. Ces thaum no lauj, nkawd mus pom lub poov no ces twb yuav tsaus ntuj tab sis mas kab qawj qees xwb, cuag kab nyuj xwb ces nkawd txawm mus zov. Yuav luag tsaus ntuj ntawm qhov muag ces los tug laug kauv ntag ces yawg Tshau Yeeb lawb phom rau tus laug kauv ntawd ua nws ntxeev hlo ces tau tus laug kauv ntawd ces muaj siab lauj no lauj. Muab kwv kiag los rau tom chaw ces lawv txawm muab tus kauv ntawd ua noj hmo. Ces hmo ntawd lawv kuj pw ib hmos ntsiag to tsis muaj suab sab dab tsi thiab no na. Ces tag kis kaj ntug xwb ces lawv cia li rov qab los lawm, ces zaum ntawd ces lawv kuj tsis ntsib plaub ntug dab tsi, lawv cia li rov los lawm. Ces twb tau ntev lauj, muaj ib tog hli tom qab ces yawg Tshau Yeeb cia cia siab rau lub poov ntawd heev lauj. Ob, lub poov no mas yog rov mus zov dua mas yuav tau nra dua xwb ces rov mus yaum seb cov hluas tus twg nquag tso nrog kuv mus dua lauj. Ces yawg Tshau Yeeb thiaj ncaj nraim mus yaum tau ib yawg hluas uas yog tus uas coj lawv mus zov tus npua teb ntawd no, zaum tas los ntawd. Ces tus hluas ntawd thiab yawg Tshau Yeeb nkawd thiaj li ntim ib qho nyuag txhuv es nkawd mus ib nyuag hmo xwb. Nkawd thiaj nrov rig muab kev si ntawm zos ib hnub ke hnub qaij ti nkaus tim lub poov. Ces nkawd rov qab mus ua chaw, ua kiag tau ib lub chaw loj tsawv rau saum ntoo na, siab tsawv. Ces hmo ntawd na, ces ntshe yog ib hmo uas tus yawg ntxoog thiab ntshe tus phim nyuj vais no nws yuav los mus haus poov lawm na. Ces nws tsis pub cov tsiaj ntawd los mus kov lub poov li, ces hmo ntawd ces tsis muaj ib lub suab sab li ntag, kab hav zoov kab tsaus ntuj twb tsis hnov quaj, ib tug kab taw teeb twb tsis pom ya li no na hmo ntawd. Hav zoov ntsiag to li ntag, tsis hnov txog ib tug qav quaj qhov twg tuaj li thiab ntag. Ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo to tsuas hnov cua hliv laws txias zias xwb ces ib tag hmo ces txawm hnov dhia ntoo los no na, raws li nkawd tham, dhia pem roob los ntag. Tsuag no hnov ploj loog, tab sis koj mloog koj yeej paub tias yog tsiaj dhia ntoo ntag. Ces yawg Tshau Yeeb txawm hais rau tus hluas ntawd tias, Txhob tsaug tsaug zog na, tsam no lig ib tag hmo no tej zaum tsiaj los lawm. Zoo nkaus hnov xyov yog cua loj ntoo nrov los yog tsiaj dab tsi dhia ntoo lawm, tej zaum tsiaj tuaj haus poov. Mloog zoo zoo seb yog dab tsi. Nyob nyob rov qab hnov dhia tsuag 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 no zoo ib yam nws pheej dhia cov ntsis ntoo ib lub rau ib lub na. Ces los ze zus ze zus ze zus ze zus ze zus ces los yuav luag txog nkawd xwb ces lub suab uas dhia ntoo ntawd ntsiag to tsis hnov ua suab sab li lauj. Ab, dab tsi ne, ib ce xob xob ntag lauj. Yawg Tshau Yeeb kuj ntshai thiab lauj, pab, tus tsiaj mloog tus tsiaj no dhia mas ntxim yuav muaj cheem dua tus mab na. Thiab mab no mas tsis lam yuav dhia ib sij dhia lub ntsis ntoo li no na, mab no mas nws taug ceg ntoo thiab txawm nws yuav dhia ntsis ntoo los yuav tsum yog cov ntoo sib nrug es nws txoj ziav nws thiaj dhia. Yog cov ntoo sib twb dwb daws hav zoov loj li no mas mab yuav tsis dhia txais ntsis ntoo nrov zuag nrov zuag li no lawm es yog tsiaj dab tsi? Ces kuj ntshai ces nyob nyob ces tos nkawd hnov ces ua cas nqus nqus poov no lauj. Hnov nqus nqus poov li ib tug nyuj es los haus poov es koj hnov nrov nqus dej nrov txeg ho nrov qoos nrov qoos ntawd na. Ces yawg Tshau Yeeb cia siab tias zaum no ces ntshe haus dej li ntawd ces yog mos lwj xwb lauj no na, mos lwj thiab nyuj qus ntag lauj. Tib tsaug teeb rau ces tib tug dub nciab luaj nkaus tus dais ntag no na, tiam sis tus tsis zoo li dais no. Tus zoo nkaus li tus liab luaj nkaus tus dais, luaj nkaus cov dais nees loj, luaj nkaus cov dais nees muaj li ib puag ntawd ntag no na, tus dub nciab luaj nkaus ntawd, duav ntev ntev ho, yam tes yam taw ntev ntev zoo nkaus tes taw liab. Khoov nyo tseem ho haus dej ces tib tsaug teeb rau ces tus tsiaj ntawd sawv tsees ces tig loo qhov muag tuaj txais kiag lub qhov muag liab ploog xwb ces tib tuam ya ntawd dhau plaws ntug poov ntawd sab tid npaum nkaus ib daim dua tau ceev li ceev sab tid xwb ces yaj ntshis qhov ntawd ces thaum ua tib plhaw es pom hla dhau plaws lub poov xwb ces yeej tsis pom txawb sab tid li, xyov yog nrov rhuaj tid los tsis nrov rhuaj li yeej tsis pom li ntag, pom thaum dub nciab zoo nkaus daim dua tau es tib plhaw ntug dej tim no rau lub poov xwb ces ploj qhov ntawd ces dhau plaws qhov ntawd ces ua xyoob ntoo nrov nqaj to npaum nkaus ob tug phaw ntxhw sib phoom ntawd rau pem roob ces ntsiag txiaj pem lawm. Ces yawg Tshau Yeeb ntshai lauj, lub ncauj tsis hais lub siab xav zoj, tus no mas yog phim nyuj vais lawm lauj tus no. Rau qhov hais tias thaum los mas dhia ntoo cuag ntawd ho thaum kab teeb mas yeej pom tseeb tseeb ntag, lub yeem teeb yeej pom pom kev ntag. Ntsia mas yeej yog ib tug tsiaj txawv na. Tib plhaw lub poov ntawd xwb es twb tsis pom txawb sab tid es cia li yaj ntshis lawm. Yaj ntshis tas xwb ces cia li hnov npaum nkaus ob tug phaw ntxhw sib phoom es khiav raws kab zoov ntawd nce toj ntawd seem roob lees ntawd rau pem daws ces ntsiag to pem lawm. Ces yawg Tshau Yeeb cia li hais rau yawg hluas ntawd tias, Pab, wb txhob nyob ntawm poov no lawm no, yog luag chaw los haus dej ces wb txhob nyob qhov no lawm tso uas wb puas tas wb twb thom tau lub nyuag chaw tod ces wb lam mus lob taws ntsaub taws tso yuav kaj ntug thiab ces wb lam mus khooj ib pliag kaj ntug ces wb mus tsev thov, rau qhov tsis tau luag lawm. Ces ob yawg txawm nrov rig los ces los rau tom lub chaw, ces ob yawg hluas muaj ntsis tsaug zog ces yawg tsis pom zoo ces yawg pom tsis tseeb heev ces yawg ntshai thiab hauj sim, thiab yawg tsis nco ras dab tsi rau qhov niag hluas. Ho yawg Tshau Yeeb ces ntshai heev lauj, yawg yawm txiv ces hwj txwv tshee laim dais xwb ntag ces twb ib tag hmo dua lawm ces xav xav ces lam muab ib qho mov, nthuav ib qho qub mov los wb noj es ua me ntsis hauj lwm seb lub siab tsis kaj li no ces rov qab muab cov niag qub zaub qub mov thaum nkawd noj hmo ntxov ntxov ntawd coj los nthuav rau rau ces rov qab hu pog yawm txwv txoob, hu pog hu yawg, hu tim tswv li teb chaws tag ces nkawd rov qab noj ib leeg ob peb nyuag diav ces mam muab mov kauv cia ces lam rauv taws ntsaub taws rau pw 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 yuav kaj ntug tiag tiag lauj. Ces nkawd ob tug me, yawg Tshau Yeeb thiab tus hluas ntawd yuav pom kev ces ntuj kaj ces nkawd cia li nrog ntuj kaj los lawm os. Ces los ntev tom qab no na, hais li ntawd mas ntshe twb muaj li peb lub hlis tom qab ces siab rov qab loj. Xav xav lub poov ntawd kab du lug kab tho thuav npaum nkaus kab nyuj xwb. Zaum tas los wb mus tsis zoo caij nyoog, ncaj luag los haus dej es sib phoom xwb nyaj yuav tsis ua li cas. Ntev lawm nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm ces rov qab nrhiav seb puas tau neeg tso rov qab mus zov ib zaug ntxiv seb lub siab puas nqig, rau qhov zaum tas los mus tsis tau tsiaj lawm, thiab zaum tas los mus ncaj luag los haus dej ces sib phoom lawm ces thiaj tsis muaj tsiaj lawm ces rov mus dua seb no na. Ces zaum ntawd ces yaum tus twg los tus tsis khoom lauj lub niag caij ntawd ces yawg Tshau Yeeb xav xav ces thiaj li coj yawg Tshau Yeeb ib tug nyuag tub, tus nyuag tub ntxawg tab tom nto hluas 13 xyoo 14 xyoo ntawd. Ces thiaj li coj tus tub ces nkawd ob txiv tub yeej hais tias hmo ntawd ces tsis ntim txhuv li no na, ntim thooj mov kom loj xwb ces mus txog ces noj hmo thiab tag kis noj tshais tas ces tau tsiaj tsis tau rov qab los xwb, rau qhov yeej paub tias lub zoov ntawd muaj dab tsi lawm no ces tsis tau luag nyob ntev thiab no. Ces yawg Tshau Yeeb nkawd mus hmo ntawd ces nkawd mus lig tsawv lawm kom mus txog yuav tsaus ntuj ces npaj mus kho chaw ces zov xwb no na. Ces nkawd teb nrov rig mus txog ces mus thob tau ib lub chaw pw ua ntej, ces yeej tsis tau ntsaub taws li ntag, rau qhov tias koj yuav mus zov tsiaj loj ntawd ces tsis ntsaub taws tsam tsw pa taws tsiaj tsis los lawm. Ces nkawd thiaj li thob tau lub nyuag chaw ntawd nyob deb tsawv ntawm lub poov ces nkawd thiaj muab lub nra txo rau hauv, lam lob tau me ntsis taws cia tsam ib chim ho tau los rauv. Ces yuav tsaus ntuj lauj, ces ob txiv tub teb nrov ntwg rov qab rau tom lub poov. Ces ob txiv tub mus zaum kiag saum lub poov ces tsaus ntuj tib pliag zoj li thaj tsam li 8 moos xwb na. Nrov rhuav los ntag, tsuj khaub nrov ntiv los ces teb tsaug teeb rau teb tug phaw mos lwj tiag tiag lauj zaum ntawd. Tiam sis tiag tiag mas yog tus phim nyuj vais yees xwb na tus phaw mos lwj ntawd. Ncaj nraim los ces tab tom yuav luag haus poov ces nyuam qhuav pib yuav luag nyo hau haus poov ces yawg Tshau Yeeb kab loo teeb rau ces yawg Tshau Yeeb mas tsav phom vees ne. Lub yawm teeb ciaj plaws hnov tus tsiaj los koj yeej paub tias tsiaj los nres li cas no ces koj kab kiag lub yawm teeb ciaj plaws yog pom dheev xwb ces thooj txhij lub yawm teeb ciaj kiag xwb ces yog tsiaj ces lawv yeej tib kaus qib li na cov laus na. Ces teb kaus teeb rau ces nrov ntwg rau ces tus phaw mos lwj ntawd ob plhaw ntawm ntug poov ntawd li ob lub qua tsev ces yeej pom ntog nrees tib tug plab su zooj tod ntag, tib tug tav dawb paug daj rhuv tod. Ces yawg Tshau Yeeb xav zoj, ab, niag hav zoov loj yeej paub tias muaj li ntawd ces kav liam puas chawj, twb tua tuag tod lawm ces tag kis sawv ntxov rau mam nqis mus xyuas. Ua siab ntev nyob saum no txhob maj nqis, rau qhov tam sim no mas tab tom tav caij tsiaj los xwb ces txhob maj nqis mus kwm hauv thiab, tsam ib ntsis ho muaj tsov ces tab tom tav caij tsov los hauv poov thiab ces ho nyuaj no na. Ces nkawd ob txiv tub yeej nyob saum lub lawj tsis nqis li os, rau qhov coj tus tub tsis paub tab thiab ces tsis tau luag ne. Ces ob txiv tub nyob nyob ces yuav pom kev tiag tiag lauj, ib sij ncaws ib tug dab ntub tsis dheev los. Kab teeb rau tus phaw mos lwj nws tseem nyob nws tod ntog nrees tod, tua teeb rov qab khooj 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 tsis dheev los kab teeb tus phaw mos lwj nws kuj ntog nws tod. Yuav pom kev pom kev dawb zus dawb zus dawb zus huv zus huv zus ces ua cas pom kev huv zus huv zus. Ntsia tus mos lwj tod zoo nkaus ploj zus ploj zus ploj zus, pom kev kiag huv kiag ntawm qhov muag uas tsis zoo kab teeb cas ua cas tsis yog tus phaw mos lwj, tib daim nplooj tsawb xwb, tib daim nplooj tsawb qhua uas, daim nplooj tsawb uas tab tom yuav qhuav tsis qhuav es tseem txaij txaij daj daj yuav daj ntawd ntag na, daim nplooj tsawb ntawd na. Khwb nrees tom ib lub niag hauv paus suab xwb no ces yawg Tshau Yeeb poob siab nthav ces tsa tus tub no ua cas tus tub yeej tsis ua cas ntag tiam sis ua cas zoo nkaus tus me nyuam lub ntsej muag thim xem tag li lawm na tag kis ntawd na. Tus me nyuam lub ntsej muag thim xem tag, tus me nyuam cia li daj daj ntseg, di ncauj dawb tag, tib tug qhov muag sau suv zoo nkaus tus me nyuam tsis xis neej. Ces thiaj li nug kiag tias, Tub, koj ua cas, koj mob qhov twg no? Txiv, cas zoo nkaus tag kis no zoo nkaus kuv tsis nquag li ne. Tag kis no thaum koj tsa tsa kuv, kuv yeej hnov lawm ntag, cas kuv tsis nquag li, zoo nkaus kuv sab sab ib ce tsaug tsaug ho kuv ob lub hauv caug tshee tshee, es xyov kuv mus puas tau tsev os. Ces yawg Tshau Yeeb poob siab nthav os. Ab tub, yog no ces no tseem tab tom pom kev ces los kuv ris koj tso wb mus tom chaw soj. Ces yawg Tshau Yeeb thiaj li muab tus me nyuam, nkawd yawg Tshau lub lawj ntawd mas tsis siab heev na, hais li ntawd mas thaj tsam ob tawm neeg xwb lub lawj ntawd. Ces yawg Tshau Yeeb nqis ua ntej ces tus me nyuam kuj lam nqis nqis ces yawg Tshau Yeeb kuj txais tau ces muab tus me nyuam ris kiag rau tom lub chaw ces txog tom lub chaw xwb ces tus me nyuam sab heev lauj. Di ncauj dawb tag, di ncauj twb xiav tag, ntsej muag plhu thim xem plhu dawb tag daj ntseg li, zoo nkaus tus neeg uas tsis muaj ntshav li lawm no mas, npaum nkaus cov neeg uas thaum siav nyuam qhuav tu ntshav tsis khiav es ntsej muag dawb lias ntawd lawm xwb no mas. Ces saib zoj tsis khw lauj, paub tias lub zoov no muaj li ntawd lawm ces tsam yog tus ntawd ua no ces yawg Tshau Yeeb muab tus me nyuam ris kiag los mus na. Ces ris kiag los mus ces mus twb tsis tau txog puag tim lawv cov teb pob kws na, nyuam qhuav dhau ob lub nyuag kwj ha xwb ces tus me nyuam cia li hnoos ib suab ces ntuav tau ib taus ntshav. Ces ua ntshav lo leej txiv nraub qaum tag ces o, paub tias ntshe yuav tsis khw lauj, yeej yog tus phim nyuj vais uas nyob lub zoov ntawd ua lawm. Rau qhov tias hmo ntawd nkawd tua tus tsiaj txawv heev, twb yog tus mos lwj tiam sis ua cas pom kev zus pom kev kiag ntawd ua cas ho tsis yog tus mos lwj li nkawd pom nag hmo tsaus ntuj lawm. tib daim nploos tsawv qhuav xwb no ces yeej paub tias li cas los ntshe phim nyuj vais muab lawm na. Yawg Tshaum Yeeb nkawd los dhau ob lub kwj ha loj xwb ces tus me nyuam siav twb tu ces caj dab cia li ntog las nraum yawg nrab qaum ces o tsis pom qab ua cas ces tuag tsis tuag los tuag lawm ces tseem ev tau ces ua tiag ev qhov no rau tim teb lauj, seb puas muaj neeg tuaj tim teb pob kws lauj, rau qhov lub caij ntawd mas sawv daws twb muab pob kws sau tas twb yuav noj peb caug tiag tiag na lub caij ntawd na. No no na. Ces tab tom ntshe yog lub caij no ntag ces muab tus me nyuam ris los txog tim teb ces thaj tsam li 9 moos 10 moos ntawd, thaj tsam li 9 moos 10 moos los yog 10 moos ntawd kiag, ces ho tias muaj ob niam txiv tuaj pem zos tuaj nram teb pob kws thiab no ces thiaj li thov ob niam txiv ntawd ces tus leej txiv ntawd, ob niam txiv ntawd tus txiv thiab yawg Tshaum Yeeb nkawd thiaj sib pab muab tus me nyuam ev, tus me nyuam nyuam qhuav 13 xyoo xwb ne, 13 14 xyoo tab tom nto me nyuam hluas. Ces nkawd ob tug laus thiaj sib pab muab thiaj ces thiaj kom tus poj niam los ua ntej los hu neeg thov neeg tuaj pab no ces rau qhov ntawm teb ntawd rau pem zos mas nce toj na. Ces nkawd ev tus me nyuam los mus txog pem ntav toj xwb ces tus poj niam Hmoob ntawd twb ho mus caum neeg pem zos tuaj txog ces mas sib pab tuaj muab tus me nyuam ris mus ces kuj muab coj mus tha ces raws li lawv cov laus lawv tuaj ntsia thiab lawv cov paub paub es lawv tuaj ntsia mas leej twg los yeej tias neb koj tus me nyuam no mas yog raug dab phim nyuj vais muab lawm na. Rau qhov tus neeg yeej cus plaws tsis mob qhov twg li, neb mus zov poov es tua tus tsiaj li ntawd ib hmos xwb koj tus me nyuam cia li zoo li no mas yuav tsum yog phim nyuj vais muab lawm. Ces yawg Tshau Yeeb tus me nyuam ntawd ces cia li ua siab tuag dawb dawb li ntawd ces txij ntua ntawd ces lawv cia li caiv kiag lub poov ntawd tsis mus li na. Ces raws li qhov sawv daws paub tias lub poov ntawd muaj ib tug phim nyuj vais thiab ib tug yawg ntxoog no mas tom qab no sawv daws kuj tseem tham tham hais tias lawv kuj mus zov zov thiab tau ntev tom qab no uas twb yog xyoo 90 tawm ntawd lawm, 92 93 lawm. Sawv daws kuj mus ncig ncig txog lub poov ntawd, kuj mus zov zov lub poov ntawd. Sawv daws ib txhia kuj tias, Ub, tus nej hais mas ntshe tsis yog phim nyuj vais, yog yawg ntxoog no na. Ho ib txhia mas kuj tias, Ub, raws li hem peb mas tsis yog yawg ntxoog, tsis yog poj ntxoog dab tsi, tej zaum ntshe yog phim nyuj vais no, raws li yus pom no ces sawv daws kuj twv tsis tau ces sawv daws thiaj tias lub poov ntawd mas muaj ib tug yawg ntxoog, muaj ib tug phim nyuj vais no, tiam sis raws li kuv dab neeg Hmoob muab xav los mas tej zaum ntshe nws li cas los yog tus phim nyuj vais xwb. Ces nyob li zaj no kuj yog ib zaj uas phim nyuj vais tom neeg na tsoom mloog sawv daws, es kuv dab neeg Hmoob muab tham los mus xaus tso tseg li no.